Oke, yang menunggu update-nya. Untuk yang burung unta ini sudah bersih, sudah warna putih. Ini tinggal proses perakitan. Kita tinggal lihat berapa hari untuk proses merakit ini, guys. Nah, sementara ini si Jani masih setia dengan baju MU-nya. Jadi ini adalah sosok manusia tersabar di dunia. Pertama karena dia menggunakan baju MU. Yang kedua karena dia merakit ikan pari. Keren nih, mantap gitu. Jadi kayak gitu guys. Mungkin ini perlu beberapa hari. Nanti kita update versi lengkapnya. Tapi pastinya nanti di YouTube dulu. Jadi jangan lupa di subrek nih.